Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav los piav txog kuv lub neej uas txom txom nyem uas mus ua zog nyob rau Suav teb na. Yog leej twg nyiam mloog thiab no ces ho los mloog es kuv ho piav txog kuv lub neej uas thaum kuv txom nyem uas kuv mus ua zog nyob rau sab Suav teb ntawd na, sab Suav teb uas ntawd na yog. Ob tsoom phooj ywg sawv daws lauj, lub neej txom nyem mas thiaj txaus tu siab tiag tiag li lauj. Xyoo kuv mus ua zog ntawd ces txom nyem kawg nkaus na. Yuav tau poj niam tau ob xyoos nkaus xwb ces kuv txawm mus na, yuav kiag tau ob xyoos xwb ces kuv txawm coj poj niam nrog kuv mus ua zog nyob rau Suav teb na yog. Ces mus ua zog nyob rau Suav teb ces txom nyem tshaj plaws li na. Twb yog zoo rau qhov tias peb kuj mus ncaj rau tus los pav uas zoo thiab na yog. Ces kuv yuav tham qhov uas peb mus kiag ntawm tsev mus na yog, peb mus rau Suav teb no ces peb mus ib hmo thiab ib tav su ces txog ntua pem uas nrim Suav pem toj zog na, nrim Suav uas nrim Nyab Laj pem toj zog ces peb mus txog lawm ib hmo thiab ib tav su na. Peb mus txog pem ko ces peb mus ua los pav zog na yog. Ces peb mus ua los pav zog ces thaum ntawd ces txom nyem kawg nkaus li na, niam hlob txiv ntxawm lawv los tsis muaj leej twg mus li ces kuv tib leeg xwb na, ces kuv cia li raws ib co kwv tij Hmoob Lis na yog, kuv cia li raws ib co kwv tij ntawd mus ces ib leeg xwb kuj nyuaj siab kawg nkaus li, tab sis vim yog yus lub neej txom nyem dhau lawm ces yuav tau mus na, ces yus yuav tau mus ua ces thiaj tau noj no na, ces kuv ib leeg kuv cia li txiav txim siab nrog cov kwv tij ntawd mus yog. Tab sis tos kuv mus hnov lawv thiab pom lawv cov uas lawv mus los na ces lawv kuj tau nyiaj ntau kawg no na. Ces peb mus, kuv thiaj nrog lawv mus ua tau ib xyoos kuv los kuv kuj tau me ntsis thiab yog. Kuv nrog lawv mus ua tau ib xyoos ko kuv kuj tau me ntsis nyiaj thiab. Peb mus ua rau tus los pav zoo thiab, tus los pav ntawd nws kuj zoo kawg thiab na, peb mus nyob tau ib lub xyoos nkaus ob kiab tej ntawd no ces ua li nws ua nws cov hauj lwm ces ob kiab li ob tuag lossis ob kiab ntawd ces nws muab nyiaj rau yus mus kav kiab los yog tias muab nyiaj rau yus mus ncig tab laj na, yuav khoom noj khoom haus yog. Ces yus mam li los ua hauj lwm ua ntawd na, ces ob kiab li ntawd no ces nws muab li uas 400 nyiaj Suav na, nws muab li 400 nyiaj Suav yog. 400 nyiaj Suav no ces ntau tsawv thiab os, nyob rau sab Suav teb ko ces nyiaj tseem muaj nqis heev na yog, ces 400 ko ces yus twb heev yuav txiv hmab txiv ntoo, yuav nqaij npuas li plaub tsib kis, yuav ua khoom noj khoom haus li lauj, twb heev yuav li na, 400 ko ces tseem ntau heev li na, ces yog 400 liab me me aiv xwb na. Ces yeej yuav tau ntau kawg li lawm ntawd na, ces xyoo peb mus ko ces ua tau ib xyoos rau los pav, ces los pav kuj muab nyiaj zoo kawg na. Xyoo wb mus ko ces wb los pav muab qhov tsawb ko ces peb ua cov teb tsawb ko ces los pav muab 3 vam, 3 vam ces yog 30 txheeb xwb os, tab sis Suav lawv hu 3 vam no ces lawv muab 3 vam ces wb noj tag 1 vam 3, ces tag 40 tsiaum na. Wb mus ib xyoos ces wb noj, xam los mus rau nyiaj Nyab Laj ces wb noj tag 40 tsiaum lawm, ces tshuav ua ob vam ntau lawm xwb, tshuav ob vam ntau xwb ces wb los tsev ces ua txwm ib xyoos wb los tsev ces tshuav ob vam ntau xwb ces wb los pauv tau 80 tsiaum yog. Wb los pauv tau 80 tsiaum lossis hais tias 80 lab na yog, wb los pauv tau 80 lab ces los pauv tau tsawg dhau thiab ces twb tsis txaus siv ib xyoos thiab na. Txom txom nyem thiaj mus ua zog tab sis pauv tau ces twb tsis txaus siv thiab no na. Ces hais rau tsoom phooj ywg sawv daws ua zog nws kuj tsis yog tias tsis tau noj yog, nws kuj ua tau noj thiab, txawm ua zog xwb tsis kav nws kuj ua tau noj thiab yog. Lawv ib nrab no ces lawv thuam tias ua zog xwb ces, ua li lawv cov laus hais tias ua zog xwb ces plaub qaib yuav tsis ciaj ncaig no na yog, tab sis ntawm kuv tus kheej no ces kuv uas xyoo ko kuv mus los no ces kuv kuj ua tau me ntsis thiab na. Ua zog no ces yog tias yus ua tau ib zaug no ces yus ntseeg na yog, ces yus tsis thuam, ces kuv kuj mus ua tau ib zaug los thiab yog. Ua txog tau 80 lab ko siv tsis ntev xwb kuj tas lawm. Cov nyiaj ua zog no ces yus siv tsis tshua muaj qab hau na. Peb nyob rau pem Suav ko mas Suav mas muag khoom ntau tiag tiag li lauj, puas tsav puas yam li lauj, tab sis Suav cov khoom noj khoom haus no ces nws Suav siv tshuaj tseem tseem xwb no na, xws li cov txiv tsawb peb mus ua ntawd na yom. Thaum lawv tuaj muab ko no ces lawv muab uas tseem ntsuab ntsuab xwb, lawv muab rau rau lub tais, ces lawv muab tshuaj tsau rau huv, ces lawv muab thauj mus nram nroog lawm ntawd na. Ces yog thaum twg lawv yuav noj cov txiv tsawb no ces lawv rov qab muab tshuaj coj los tsau rau cov txiv tsawb ko no ces cov txiv tsawb ntawd nws kuj ua siav na, khuam li uas peb plaub caug nas this tej ko xwb no ces cov txiv tsawb ntawd nws kuj siav ntawd na. Ces ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws.